Day of joy and celebration for the Nagas to welcome the Sepak Takraw champions, Mr. Viseye Koso, Miss Akumtila, Miss Sezovele Dozo, the heroes of the nation. Welcome home. Mr. Viseye Koso is a sports person from the DGP sports team Nagaland. He lead the Indian team as the captain of the Sepak Takraw in the 35th edition of Kings Cup World Sepak Takraw International Championship, and they won gold medal for the nation. Miss Akumtila and Vesezolo, they represent India, and they won bronze medal. They bring gold and glory to the nation. We give glory to the Almighty God who give this glorious day. We are very happy to welcome all of you. This reception program is jointly organized by the Dimapur District Sports Council and Nagaland Sepak Takraw Association. On this This is Ronaldo, our Olympian. You have achieved and brought laurels to this state. Nagaland is such a small state, but then we have three medallions here who have brought not only laurel for the state but for the entire country. It's a big, big feat. And as we know that this sport, Sepak Takraw, it may not be a very, very popular state. It's a tremendous achievement. It is. And I would like to congratulate each and every one of you for being present here and giving this wonderful welcome to our heroes who have come to our state. And it's really a proud moment for each and every one of us. On the behalf of the state government and the Dimapur District Sports Council, I would like to thank you and I would like to congratulate you. And further, I hope that you will bring more laurels for the country. Congratulate our champions here. Why don't we give them a round of applause again? Yes. They deserve to be clapped upon all throughout the day because they have made our nation proud, our state, as well as each and every one of us that are standing here today. I take pride, especially for our player here, Mr. Viseye Koso, for being a part of the Indian national team and who is also a part of our Nagaland Police team. So we are very grateful, we are thankful for this time. I will not take much time because there are many more associations and organizations that are yet to speak. But I just want to encourage each and every one that are here. Sema, we congratulate Mr. Viseye Koso, captain and gold medalist of Team India. Team India, Miss Akumtila bronze medal and Sezovele Dozo bronze medal for bringing a good name and laurels to our country. And we, the Thoba Pisimi community, are really happy and grateful to the government of Nagaland, their institution, all the coach, trainers. DGP Nagaland, under whose guidance Viseye Koso, our gold medalist, he was nurtured, he was coached and motivated to be the champion today. We also like to acknowledge and congratulate our state coach, Mr. Holshir Krio, the champion of the Sepak Takraw discipline in Nagaland. Shall we give a big clap? Last year December para start kurine, tate continuous 3 months kurise. After inia kurine 10 days break pai kene, ghor te ekbar ahise, aru jai kene 50 days inia continue mohan 5 months training thakise. Inia jai kene ami khan asol tu Asian Games nimite this year September te thakibole thaka ase, etu karne ami khan preparation kuri thakise. To Asian Games tu postpone next year hoi jaise, September te hoi jaise. To etu this championship tu ahi jaise, etu para eman camp thaki kene ami khan etu participate kuri ase. Yeah, tai khan laga etia koa nisna, tai khan India camp te 5 months together they were there. And they are so hardworking. And Mr. Vise also, as we said before, 20 years hoise tai sepak takraw khelia to. After 20 years, tai so many years piche te gold medal pai ase. And itu duita to hole Sezavolo and Akam Tila State Sports Academy te ase Dimapur te. Tai khan ekdom discipline, hard working, dedication ekdom kuria karne tai khan so many players bitor te tai duijon ke select hoise. Itu ami khan India Sepak Takraw Federation para tai duijon ke select kuri ni India camp te 5 months together they were there. Aru eneka hoi kini they were preparing for the Asian Game. Aru itia in the middle, the Kings Cup World Championship has come. So luckily, tai khan jai kini medal paise. Especially Vise Ekoso and the two, both of them, they got the bronze medal. Itu hua to ami khan ekdom khushi ase. Aru eneka pabo karne to hole hard working, ekdom dedication, discipline is the most important thing. Aru ami nijor dikhise, ami nijor hodai tai khan ke hikai thaka to tai khan ekdom thik time te kuribo parise koi kene moi ekdom mon dangor ase. We are so proud of them. Dusra tai khan team ase, tai khan ekla nohoi, India team bitor te ase tai khan. Aru dusra khan bi paise, dusra state khan bi. Three of them, yeah, they are from Nagaland, represent our India team. Bishi hard work koribo lage na moikhan game khila to. Aro sobse thank moikhan la sir ke, tai para hikaise moikhan bacha time te para. Aro etia tak hikai ase na. To sir ke bishi thanks. Aro etia tak moikhan bi hard work koribo na, aro bishi bronze paise. Aro next day aim rakhi ase na, bhal para hard work kurine medal bhal ani dibo, moikhan la state karne, nation karne ani dibo karne bhabi ase. Bishi thanks ase, apni khan age te khara kuribo pare to, etu khan sob Isor ke thanks dibo. First to Isor karne iman tak punchise, aro sir ke bishi thanks, tai ek din bi moikhan ke give up na kurine, moikhan tai la bacha para bi moikhan ke morom kurine, every morning, evening, bimar simar thakile bi, na thakile bi, moikhan ke give up na kurine, moikhan ke teach kurise, tai ki kurise, etu khan para moikhan manu la bitor te jaine, one of India la bitor te best player ekta thakibo parise, moikhan ke etu karne bishi thanks ase. Hoile bi, when it comes to our playground na, playground compare kurise koile to, ami khan la to eni kacha hi ase, kacha playground ase, to moikhan bishi ball khan adjust kuribole lagi jai, and then ball khan, net khan, aro etu khan karne moikhan olop dikdar pai jai. Etu karne moikhan lage to, moikhan bi stadium ekta lage ase, moikhan manu ke compete kuribole. Nahoile to moikhan manu logote jaise koile to bishi dukh pai jai. Manu logote adjust kuri thakibole moikhan la full performance dikhabole time te moikhan adjust time lagi jai. To etu karne manu la piche bi hoi jai. Hoile bi moikhan bi moikhan la best di ase. Moikhan government bi moikhan ke bishi help kuri ase. Etia moikhan ke eman sai ase, etu karne bishi thanks aro age te bi mehnat kuribo. Etu aji puncha la din tu etu para bi bishi mehnat kuribo. Moikhan gold anibole, silver anibole next tournament te etu karne moikhan la best dibo aro. Piles Care Center, address Burma Camp, Walford Road, opposite Police Point, Dimapur. Contact number 9863758600, 6909717178.